ngasi numida wairam phongkhiba tongan Manipuri se phongsing amasum thokhiba thawdo wathoksing digi maru oibe I pauksing khonga saraga Manipur top channel gi maike digi myam da thamjagi ahanbada Joy Kisan JDU gi legislative lusing bakhanikre Abdul Nasir buna party sigi legislative ki sip hif Houkhre duga party sina BJP bu sokot kani hana ngasi numida wairam phongkhiba Manipuri se phongsing maru oibe paw moina headline story Taragani to Shubha Manipur Legislative Assembly ki election 2022 da Janata Dal United ki ticket mai paglaba candidate taruk ki legislative ki lusingba ayet pa mat yauduna thamaiban kendra dagi JDU ki ticket mai paglaklaba khumuksam Joy Kisan bu khanbaga loinana lilong kendra dagi JDU ki mirep oiduna mai paglaklaba Abdul Nasir buna party sigi legislative ki sip Houkhre Hiramasi matang si JDU gi headquarter New Delhi gi National Office Secretary na thopa sirul amana khangalakli amasum party sigi National Office Secretary gi sirul na hairibadi Joy Kisan bu Manipur Legislative Assembly gi JDU gi lusing bakhan ki basi party sigi National General Secretary Afik Ahmad Khan North East in charge Sensumo Lokha Convener North East Executive Council JDU National Returning Officer JDU Anil Hekdegi apunba mi phamamana khankibani amasum mi phamasina ngursanglur sanate buna deputy legislative ki lusing ba hable hari JDU ki legislative member oigedaba singdi KS Joy Kisan thamaiban thangjam Arun Kumar Wangkhai Abdul Nasir Lilong Usabudin Jeribam ngursanglur sanate tipaimuk kendrani Sirul sina makha taraduna party sina BJP ki lengak semlakpada mapung fana sagot kani BJP na miyam gi mandate khangna satpiyu hainasu pau sina makha tan su phungdorakli amaromdana taragani thoi suba Manipur Vidhan Sabha gi Mikhal Democracy gi satna pathap ngakide en loken MPCC gi president en loken haikre taragani thoi suba Manipur Vidhan Sabha gi Mikhal asi democracy gi satna pathap ngakide ningthau lenga kum sunam sasangi Mikhal oiki Wapama singa si Congress bawana pangthokpa pawmi singa unabada makna phongdokhibani makna makha taraduna tangkak ani thona pangthokiba mikhal asi niyam sumna pangthokpa oiramlabadi Congress na single largest oiba ngamlamgadabani BJP na phuba saiba satakhibana miyamna kibadagi Congress paktakna maithibana khibani haki pawmi singa unabaduda AICC gi Manipur in charge Bhakta Saran Das na phungdokhibada handak pangthokiba mikhalda sejinakiba postal ballot sing nam thangakthani kana gi postal ballot no haibadu khangdonaba case ama register tawragani amasum pangthokiba mikhal asida koki amadi naga gi lalawbu sing sejinaduna miyamda aki akhang piduna BJP na makhoi gi mirep sing mai pakna na bohanaki pawmi sing unabaduda CLP gi leader oibobi AICC gi leader in charge Bhakta Saran Das Wangkhem Kendra gi MLA ke Mega Chandra Singh busu sarugya hairi hensu pausna phungdorakli atopa pawmana Lelong Houkhre College the faculty development program gi workshop hawdokhre hairi internal quality insurance cell Lelong Houkhre College sinduna ngasidagi hawduna lakli tang taraga mari fawba numit humni supna sathagadaba faculty Development Program for University and College Teacher gi workshop program ama Lelong Houkhre College ki multipurpose hall pangthokre hawdokhre program asi Azadi ka Amitra Mahasab thoram gi manungsana Rajiv Gandhi National Institute of Youth Development amasum Siri Perumbudur Tamil Nadu amadi Lelong Houkhre College ka puno khusamnaduna role of teachers in integrating skill development in higher education through NAP 2020 haiba theme da session taraga mari thamduna numit humni supna pangthokadabani tharamaduru Dr. Rangita Bali Waikhom Director University and Higher Education Manipur na special guest Dr. Kiran Hazagrika Director DDU Center for Kosal amasum Debrugarh University na athoiba mithung amasum Professor Yunkyung Lina Languages Department of Foreign Languages Manipur University amane Professor CS Ibohol Mitei Director Center for Skill Development and Entrepreneurship Manipur University na akhanaba mithung amadi Dr. MD Rahizuddin Sheikh na Principal Lelong Houkhre College na thoramapu oina su saruk yakhi haina paus na phongdorakli amaramdana social and cultural activist ni haijaba Rakesh Naurem club ta laktuna sengdokadabani haina su paw mana phongdorakli Masana Masabu
social and cultural activist ni haijaba Rakesh Naurem kauba tentha khongbanda leiba miyoisina media da aranba wapam mayam phongdoktuna tentha khungang bulan uhaliba adu Rakesh Naurem na tha sigi taraga mari fawgi manungda club ki office ta laktuna singdokadabani club ki wapam asida thawoidrabadi TKWA amadi tenthagi miyam Rakesh Naurem amadi maki imung manungbu akan mamongna social boycott tawgani hainasu tentha khongbal welfare association TKWA gi Vice President Moirangthem Sanjoyna Phongdokhre ngasi tentha khongbanda leiba association asigi office ta pawmi sing unabada makna makhata na hakibada taragani to suba Manipur State Assembly election ga mari leinaba hingsa gi thawdo wathokara wangjing tentha assembly constituency ki manungsana leiba wangjing amasum tentha gi mafam kharada thokibasi leiba gyamna thibani political party amataga mari leinadana matam sangna iramda masigidamak thawai kya pangthoktuna lakliba tentha khongbal welfare association na thokiba thawdoksing asida nungaitaba phawi amasum makhatana lebak thiba thawdoksing asi association na koliba mafam singda thoktana ba khanaringai serasida masana masabu social and cultural activist ni haijaba Rakesh Naurem kauba tentha khongbanda leiba miyoesina masagi ehenba kana ba phangna ba hona bagi mongda mapuna insilaga khongbu huyamagum semjin sajinba wai kya haijinduna tentha da leba club organization maira paibi amasum miyoi kya bu hunduna ngangba masum tentha gi miyambu lan uhonna ba madi mingsa thiana bu hona rakpasi yamna lebak thibani haki loinana tentha gram panchayat na Rakesh Naurem bu ngakpi bangamloi Pradeep handak pangthokiba taragani to suba Manipur State Assembly election ga mari leinai haba mawong da tentha da ki Rakesh Naurem ko masana masabo social and cultural activist ni haichaba miyo amagi yumai sakhiba maga mari leinana Rakesh Naurem na media ra tentha gram panchayat pu lan uhonna na bu hona rakpa lebak thibani mapu panchayat asina ngakpi bangamloi haina GP asigi pradhan Naurem Pradeep na phungdorakli wafam asingasi tentha da leba panchayat garda pangthokpa pawgi mifam amada Naurem Pradeep na phongdokhibani laikai gi club maira paibi gi fawba yanadaba Rakesh Naurem na karamna masana masabu social and cultural activist ni haidibano haina hangladuna Pradeep na makhatana hakibada maki yumai sakiba thawdokta tentha gram panchayat pu sienaba manu mongda lan uhonna bu honarakpa si panchayat asina angak pawi amadi yumpham yawdubu wafam asibu akan mamongda kandem tawi loinana panchayat asina makpu ngakpi bangamroi panchayat asina maka makhatana awaya khum tawnaroi hainsu magna makhatana su phongdokhi atopa paw manamo AAP gi lusingba Bhagawan Mansinga thasigi taraga tharukta Punjab ki chief minister oina wasak lagani handak da pangthoki besit chamaga taraga tare suba Punjab Vidhan Sabha gi mikhalda Aam Adami Party AAP na Panting majority oiduna mai pakraba matung Aam Adami Party gi lusingba Bhagawan Man Party sigi legislature group ki lusingba khankraba matung tha sigi taraga tarukta Punjab ki anauba chief minister oina wasak lagani wasak pasida yawinabagi damakta Bhagawan Man AAP gi lusingba Arvind Kejriwal yauna atai lusingba kya baton tawkhre hari Bhagawan Man singa si yamna masak naiba rajniti gi lusingba ama oibitana tana lawu singuba singi damakta suka thoktuna lakhiba saknairaba Aam Adami Party gi lusingman hari handakta pangthokiba mikhal adura Aam Adami Party na yamna sauna majority fangduna mai paklakibada Pradhan Mantri Narendra Modi ne su Aam Adami Party gi lusingba singda su apen ma phongdokhre hari amasum mikhal asida BJP gi oinadi yamna sawba ningba kainingai oibitana tana Congress ki su asobu maithiba ma oikhi hainasu pawsna makhatana su phungdorakli amaramdana Jammu Kashmir gi tuan ba mafam mari da security ga khuthokna bada terrorist mari sire Jammu Kashmir gi tuan ba mafam mari da security ga khuthokna bada terrorist mari sire makhoi gi khusu khulai kya phangle hari terrorist mari edu gi manungda Pakistan base saise Muhammad ki ani yauna Lanskar I toibi gi terrorist amasu yawe hari security na akakna ba paw famgodagi Jammu Kashmir gi mafam mari da operation sathabadana kalani mukta khuthokna rakpadagi terrorist mari edu mafam adu makta sikibani makhoi digi AK rifle ani grenade amadi pokhai ba masa kya phangle hauzik su mafam adu na makhata na security na operation sathari hainasu agency gi paw suna makhata na su phungdorakli makasa tarakpoina to paw man Delhi da mai sakpada tare sire kayam sokle ngasi hing nungalamdai da Delhi da mai sakpagi thawdok to miyoi tare sire kayam sokle haina agency gi pawn haidi mai edu kannana bo hona bada fire tender taragomdoi hena sejina ki haidi ngasi pung mari fawda mai edu kan loki
Admasung thaudu oduga mari lainana kendra sarkarna sapsaba inquiry tawnabu khankhre laikhidraba imung singna piba yaba mateng punamak pigini hainasu lauthokre thaudu odubu prime minister yauna atai lusingba kayana thamoi sokna nungaitaba phongdokre amaramda delhi gi chief minister arvind kejriwal na thaudu odugi sapsaba inquiry tawnaba akanba poktak pikhre hainasu pausna phongdorakli makasa tharakpoina topa pawmana chemical warfare sathadanaba UN da khankhre Russia na Ukraine landarariba sida chemical warfare sizinadana Bharatna United Nations na khankhre amaramda America amade atai leba kyana su Russia da chemical war sizinaba yaroi haina khankhibaga loinana kariguma chemical war sizinarabadi madugi sapsaba reaction fangan haina su khankhre amaramda haujik chathariba lana sida Russia gi teng kaya yauna lanmi lising taraga manga gi mathakta sikre haidi haina pausna su makhatana palakli Makasa tharakpoina yamnamak ngakningai oidiba topa pawmana Chief Minister Munnabagi camp tawnaba haunakre BJP ani thokpagi wafam leite su phongdorakli takak ani thokna pangthokiba taragani thoi suba Manipur Legislative Assembly election gi phal lauthokraba tungda Chief Minister oinabagi landa Kanglup ani thokle amasum hiramasi gi matangna press na phangba pawda thongam Bisorjit Govidas Kwanthojam Yumnam Khemsan Kairaugi Rameswar TS Basanta T Robindro amadi S Prem Chandra yauna puna miyoi taragatre yauri BJP President S Hada amadi RK Ranjan su Bisorjit ki Kanglupta yawbugi pawlai nakalamaramda nongthombam Biren ki Kanglupta Dr Sapam Ranjan RK Imo Karam Syam P Brojen SKB Hais Dingo amadi K Robindro yauna puna miyoi taraga manga oiri Haujik Sathanariba Kiamasida Kariguma Bisorjit ki Kanglupna Chief Minister Oirakpa Tarabadi Mikhal Mai Phakhre National People Party NPP da Mai Palakraba MLA Taren Magna Sawatkani Haina Paugi source asina suhaidi Mikhal Mamangna Pangthokiba Mifam Singda N Berena NPF ka punna satminagani haina phongdokiba laikibani amasum Guwahati da Thongam Bisorjit Govindas Khemsan Kem tauduna lairambani adubu BJP gi center leaders na Guwahati da kem tauduna ba khangalakpadagi hauzik Imphal da kem tawba Houkhre suhari amaramda BJP gi office da gi phangba paw ama gi matung inadi BJP ani thokpagi wafam leite loinana hauzik kem tawbu su leite BJP president A Sarda amada union minister RK Ranjan su Kanglup amada yawbagi paw leite Manipur BJP election observer laklaba matungda lengak siamba madi chief minister kanana oigini haibadudi makoina pirakpa pauktakki matung ina leplagani hainasu pausna makhatana su phongdorakli atopa pawmana Lilong Houkhre College da faculty development program gi workshop haudokre internal quality assurance cells Lilong Houkhre College na sinduna numiru humni subna sathagadaba faculty development program for university and college Teachers ki workshop program mangasi Lilong Houkhre College ki multipurpose hall da haudokre hainasu pawmana makhatan su palakli makhasa tarakpoina ngasi state si goribu COVID-19 update myamna tentangna thamjage ngasi goriba state si gi positivity rate si 1.3% da leidi aduga apun boina miyoi taraga mari nauna COVID-19 na positive oiba thengnarakre amasu apun boina miyoi lising ama sama subnagi mari na nauna COVID test tawki hari ngasi COVID-19 na positive oiba thengnarakhraba miyoi taraga mari asi Chusampur dagi miyoi ama Imphal East dagi miyoi ani Imphal West dagi miyoi ani Kamjong dagi miyoi ani Senapati dagi miyoi mari Thobal dagi miyoi ani Urkhul dagi miyoi ama puna miyoi taraga mari nauna COVID-19 na positive oiba thengnarakibani aduga ngasi miyoi laikhidabagi claim lakte aduga apun boina miyoi ngasi lising ama sama subnagi mari COVID test tawki hainasu ngasi gi COVID-19 update status nasu makhatana su palli atopa pauksi amaduna sumna phongli lahorup sing khulai oina sizinaduna power paina bo hona khibana democracy phagi tahale Bhakta Sarandas pangthokiba taragani to suba Manipur Legislative Assembly Mikhal BJP na lengak paidaba yadi power painabani haiduna lahorup ki miyoi sing khulai oina sizina khibani democracy ki masak manghanduna poll violence kya thwanba larhulup kya sizinaduna miyambo aki khang pohanbadagi namphuda BJP na sit yamna phangba ngamkhibani haina AICC gi North East in charge Bhakta Sarandas na phongdokre BT rota leiba Congress bawon na pangthokiba pawgi mifamda Sarandas na hai miyamgi apamba misak khanhanbagi khudongjaba pibigi muhutta makoina power paina bo hona khibani pawgi mifam aduda MPCC gi president and loken hai handak pangthokiba mikhal adu democracy gi matung ina niyam sumna pangthokpo oiramlaba
INCC की मिरेप क्या माय पागलंगनी निंगथौ पालिंगै तौनिंगबा मखोइना हाइबा यादरगा मिसम मियामबु किहनबा फुबा मदिनम हादुना पांगथोकिबा मिखल अमनी हाइना मराल सिखि केंद्र खुदिमक्ता कांग्रेस की फिबम यामना फजखि हाइरदुना हौकिबा ताम क्यारक्ता महाकना लीड तौकिबा मफम पोलिंग स्टेशन क्या बीजेपी ना अहेनबा पावर सिजनखि ममांगदा पॉलिटिक्स अमुक्ता याउद्रिबा मियामना ममिंग अमदी मसक खंगदबा क्या करकलिबसी मखोइना पावर पाइनबा होनखिबगी ममी चावना ताखि हाइबसी मियामना हेना खंगनखरबनी थोनिंगदबा पोल वायलेंस थोकिबा केंद्र कया मरी लेनबा चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर अमदी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ना पॉजिटिव रेस्पॉन्स अमता लौखते अमजु क्रिमिनल अमदी वायलेंस ना थानबा मिखलखि माना मखा तारदुना मिखल लोइदुना बीजेपी ना मेजॉरिटी फंखरबनी ना हौजिक्ति मियामगी अफबा थबकसिंग तौरकनी हाइना थाजबा थमलदुना अकल अथौगी मिखल ओइखिबा इलेक्शन अदुदा बीजेपी ना अहेनबा बीजेपी ना पावर क्या सिजनरबसु कांग्रेस पार्टी बु नुंगसिदुना फिजिकल एमसु मॉरली सपोर्ट तौरखिबा मियामबु थगतपसु मखाताना फोंदोरखली लोइसिलकपोइना तो पाव मना NNPF की मपन सुपर राइजिंग डे की थरम लुप असिगी तोवान सेंटर सिंग पांगथोखरे हाइरी मणिपुर नागा पीपल्स फ्रेंड की मपन सुपर राइजिंग डे की थरम लुप असिगी तोवान सेंटर GSQ Battalion Headquarter Station Unit अमसुम Administration Department सिंग मपुंग फाना पांगथोखरे हाइना आयना थिंग्रब लुप असिगी सेक्रेटरी पब्लिसिटी थॉमस न्यूमाइन कुयेक पीदुना थोकपा सिरोल अमन हाइरी सिरोल अदुना मखाताना हाइ थौरम अदुरा लुप असिगी फिराल बु इकाय खुमनबगी थौरम पांगथोकपगा लोइनना लंजंग असिदा थौवाइना पोंथा पीख्रबा थौबा थौबिसिंगी मफमदा इकाय खुमनबगी थौरमसु पांगथोकी चेयरमैन जोन फ्रांसिस कासुंग होम सेक्रेटरी SP कन्मी अहाव डिफेंस सेक्रेटरी अमसुम पब्लिसिटी सेक्रेटरी थॉमस न्यूमाइन चीफ गेस्ट चेयरमैन अमसुम गेस्ट ऑफ ऑनर ओइना थौरम अदुरु सरुयाखि लुप असिगी GSQ दरी स्पोर्ट्स आइटम क्या मुसु पाइखतुना प्रोग्राम अदुबु हेन मपुंग फनखि नॉर्थ ईस्ट इंडिया के रिवोल्यूशनरी पार्टी खरन इंडिया की इलेक्शन यामना इंटरेस्ट लाइना इन्वॉल्व तौरिबसी लेवाकिदमा असौबा अमांगबा अमनि हाइना होम सेक्रेटरी SP कन्मीना फोंदोखि हेंदोना MNPF टी अहौबदगी मणिपुर अपुनबगी इंटरेस्ट थबक तौरगा लाई अदुना लेमहौरिबा मतम असिदसु MNPF ना करमना मियामगो लोइनना आइखोगी लंजंग असि माइपाना संसिननाबो होनागनी लुप असिगी चेयरमैन जोन फ्रांसिस कासुंगनसु लुप असिबु हौबदगी हौना हौजुक मपन सुपर राइजिंग डे फाव ईश्वरना लोइना बिबिगिदमक ईश्वरबु यामना थकप फोंदोखि लोइनना मणिपुर मियामसु MFPF सपोर्ट तौबिबिगिदमक नुंगाइबा फोंदोकपगा लोइनना थकप फोंदोखि हेंदोकना नॉर्थ ईस्ट रिवोल्यूशनरी ग्रुप की कॉर्पोरेट पुनमकिदमकसु नुंगाइबा फोंदोकपगा लोइनना थकप फोंदोरक्ली लोइनना लुप मयामबुसु MNPF की राइजिंग डे की विश तौजरी हाइरी चेयरमैन मखातान हाइ MNPF असि नॉर्थ ईस्ट रिवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशन सिंगी मनुंगदा येकनबबु लंदा ख्वाइदगी मैथिबा पीबा ngamba अमसुम रिवोल्यूशनरी की रोल लौबा ngamba ऑर्गेनाइजेशन अमनि आइखोय MNPF की मनिंगदा नुंगसिजख्रबा थौना लेख्रबा मणिपुर मियाम मतम खिबिकता लैदी हाइबसि कावगनु MNPF असि ईश्वरगी अयाबा मखादा पोखिबा लुपनि अदुना लुप असिना थबक तौबु खुदिंगदा ईश्वरना यादबा मसुम मियामना यादबा थबक तौरोइसि हाइना चेयरमैन अपील तौखि अमुक हन इंग्लिशिंग अनिगा कुनगनिथोइदा सैयसी मणिपुर मियामबु याइफबा नुंगाइबा सै ओइसनु हाइनसु विश तौजरी हाइनसु सिरोलदुना मखातानसु फोंदोरक्ली हौजिक ओइनदि मियाम पाउसि मतांग सरुसिनजरगे अमसुम पाथोकजगिबदि सोइखिबा लानखिबा यावरसु मियामना गांखपिगनि मतम मतमगी ओइबा मरुइबि पाउसिंगसु मियामदा लेप लेतना अपडेट पिजरकी हाइना थमजरी एंड थैंक यू।